Líder nasionál Kay Rala Xanana Gusmão partisipa inaugurasaun Klínika Virnasam iha Manleuana. Líder nasionál Kay Rala Xanana Gusmão iha sesta-feira ne'e marka prezensa iha inaugurasaun Klínika Virnasam ne'ebé lokaliza iha Manleuana. Klínika ne'e harii atu fó asisténsia ba públiku ne'ebé presiza atendimentu saúde. Hafoin halo inaugurasaun, líder nasionál Kay Rala Xanana Gusmão husu ba profisionál saúde sira trata pasiente la'ós ho ai-moruk de'it, maibé ho domin no ho dignu, tanba atendimentu ho domin bele kura lalais moras. Doutór sira ne'ebé servisu ne'e, hotu-hotu simu pasiente sira nu'udar ema umanu. La'ós mai atu hanesan dehan katak hanoin uluk maka simu osan. Hanoin maka atu kura. Hadomi moras sira, ida-ne'e mak kura lalais liu duké imi fó ai-moruk. Trata moras sira hanesan imi-nia an rasik. Ida-ne'e la'ós servisu, ida-ne'e misaun ba doutór sira ne'ebé servisu ne'e. Misaun atu serví. Serví ema ne'ebé iha susar laran, moras. Ne'e duni, favór ida, iha imi-nia servisu sira-ne'e domin. Bainhira imi hatudu domin, imi bele kura lalais liu moras duké fahe mak an, fa'an mak an, ai-moruk de'it. Susesus ba VS Medic. Nune'e mós na'in ba klínika, Doutór Rogério Pedro Sam, agradese ba maun-alin hotu ne'ebé fó ona apoiu durante ne'e, maske ho dezafiu boot ida, maibé konsege ultrapasa. Pasu ida tan ba ami na'in-rua, ho ami-nia oan sira dehan to'o iha ne'e ona, tapi ami sei hanoin fali dehan, sei iha pasu ida tan, pasu boot ida tan, rai sorin ne'ebá sei mamuk, ami sei iha pasu boot ida tan atu halo. Maibé neineik-neineik, ami sei rai nafatin ami-nia, sira-ne'e, tuan-tuan, ho nia forsa, sei halo pasu ida boot ida tan. Ne'e duni ohin loron, agradese boot loos ba maun-alin sira hotu, maun-ki'in sira, maun Komfu, maun Carlito, hotu. Lala sira ne'ebé, ha'u-nia kuñadu sira, kuñada sira, mai nia orasaun, ami bele atinje ami-nia mehi ida-ne'e. Smile. Líder karizmátiku Kay Rala Xanana Gusmão entrega mós farda ba komunidade bikers Kupang, Nusa Tenggara Timur. Jimmy Fernandes, Jovial da Costa, GMN.